The pilot project has been in effect for a few months, and already we have 2 confirmed stories of how the Lumkani device has helped to prevent the spread of fire in our pilot community. Nolotando's story is, she was... Ndandisesibhedlele ndiyobeleka, so azange ndiyive mna ekhaya, ndandingekho sendlini ngelaa xesha kwakusitsho. On the 9th of December, ndandidischarjwa esibhedlele. My husband go and fetch me endleleni ibuya eTigerberg, wandixelela uba indlu itshile around 12:30. Ndalila. Everything went down, everything. So ndalila, then ke ngoku wandithatha saya efamilini. Ngengomso ndahamba ndobona ke ngoku indlu. There was nothing left, nothing. Umlilo uye wavela nge-9 kaDisemba. uNoluthando bengekho uyobeleka esibhedlele. Sava ii-devices kaLumkani zikhala, saphuma sakhangela uba umlilo uthophi. Sawubona uba uthophi, nabanye abahlali bebewujonga cause zazikhala nakubo ii-devices. Sazama ukucima ngamapheli sisikha amanzi ezitephini, sabe sisifonela i-fire brigade. Zafika kumlilo sewucinyiwe, safika ngokugqibezela, sabe ke besisifonele nekomiti yabizwa uEmelo wafika ke ngokumlilo sewugqitywe ucima. Unfortunately, Nolotando's house did burn down, but the spread of the fire was limited to only one home, which could have been hundreds of homes, if not thousands, in this very dense community. The next story is the story of Steve, uyi-security ephangela ekuseni na late. So ngalamini kwakusitsha wayengena i-day shift. So wavuka wamisa amaqanda, umisa kwakhe amaqanda, wahlamba. Apha ekuhlambeni kwakhe walibala into yoba uphekile. Weva ngevumba lomlilo. Then ke kuva kwakhe ngevumba lokuba ikhona into etshayo. Zabe ii-device eziseziringa. Uringa kwazo sabe sesifumana nathi i-SMS ngokwefoni ukuthi ikhona indlu etshayo. So abantu babe bephumile phandle. Bathi besephumile phandle, uSteve wabe seyigibisele phandle imbiza leyo. uSteve uye wandifowunela as a leader of Landau of UT. Undifonela kwakho bese ngixelela ukuthi nguye lo wenze laa nto, so singakhayeli kakhulu, ebehlamba so epheka ecaleni. So uye wakhawuleza wayisusa and seyibona ukuthi le nto iyasebenza kona nyhani and ke ngoku imnikeza umdla. So nabantu futhi emva kokuba kwenzeke loo nto leyo, kukhona abaye bezithenga more i-device because babenganayo la understanding yokuthi nyhani ezi zinto ziluncedo kangakanani na. So ke ngoku kube lapho ke ngoku saye saphuma sakolo okay yonke le nto iyasebenza. Actually, what happened, Nolotando's story happened just after we'd installed and done a system test on the Lumkani system. And when we got a notification saying there's an issue in UT, we were convinced that it was a glitch in our system. It literally happened the morning after we tested the system properly. When we heard actually that Lumkani had detected a fire and helped prevent the spread of that fire, it was incredibly motivating. I mean, we know that our system can work and can have an incredible impact in people's lives. And this is why we're continuing to work towards creating a greater influence of the system and growing to as many communities as we can throughout South Africa and the world.